Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Balaban ibadillahi ta'ala wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa min jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa jami'it tabi'in wa jami'il anbiya'i wal awliya'i innaka wa ila jami'i syuhada'i wa syalihin wa ila jami'i muhaddisin wa fashirin wa ila jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddadina وأساتذتنا وأساتذة مشايخنا شهد لهم الفاتحة. Nyuwun barokah Fatihah malih iki wau Iqbal langsung malih teng rumah sakit. Nggih. Iki wajah kamar teng rumah sakit kayak dinten Selasa ini manteng ning bawah juga ya napa kula nembe semerat niki wau son injing wau nembe dipun kabari terus sampun teng rumah sakit kan dinten Selasa. Terus nyuwun barokah Fatihah damel Ibu Nur Azizah Lailatul Raufidah binti Raja Khairiyah. Mugi-mugi enggal-enggal diparingi saras saged engkal main aos mriki ana semono ugi dumateng sedherek kita sedaya ingkang sakit, keluarga kita ingkang sakit, mugi-mugi diparingi enggal-enggal saras. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Bumi niki kita mboten ngaos tafsir. Atas sing tafsir ditutup riyin. Bumi niki kita mboten ngaos tafsir. Kula kepingin bahas Asyura.
Alasan kula ngaos teng mriki sampun 3 tahun, tapi saya mboten nate kula bahas Asyura niku dengan detail. Atas bengi niki insyaallah kita bahas bulan Asyura. Bulan Syuro tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Amati sampun tahun 1445 Hijriah. Ya, sampun 1445 Hijriah. Nah, mangke sampun tanggal pinten iki Muharram tanggal 7. Roso, nggih, 6 pun masuk 7, mangke sampun maghrib soalnya. Terus ing dalam bulan Muharram niki ada sebuah hari yang mulia, yaitu hari ke-10. Orang menyebut Asyura. Asyura itu dari kata Asyra. Asyra itu 10. Lah, dipun sunahkan untuk melakukan puasa Asyura. Kapan tahun niki Asyura ketemu poso Asyura ketemu dinten Jumat. Ketemu dinten Jumat. Iki kula baca kitab Ihya Ulumuddin, nggih. Kitab Ihya juz 1 halaman 237. Kan kitab Ihya juz 1 halaman 237. Mriku disebutkan bahwasanya puasa yang paling baik, puasa yang paling afdol setelah bulan Ramadan itu wajib. Poso sunnah sing paling apik niku poso Arafah, nomor 2 poso Asyura. Nah, terus cara dalil nggih. Cara dalil poso sunnah sing paling sahih, itu poso Arafah lan poso Asyura. Linture niku nggih enten sing sahih, cuman cara derajat itu paling tinggi. Loro niki Arafah kali Asyura. Kula niki mboten ahli poso, kula mboten tahu poso Senin Kamis, mboten ahli poso. Cuman lek Arafah kali Asyura niku kula kecak dari Rabi sampai saniki kula istiqomah. Jadi saben Arafah, saben Asyura niku kula poso. Kecak dari ngene. Rabi padahal kula Rabi wis 7 tahun, ke tahun 2008 pun 15 tahun. Niku Arafah kali Asyura boten nanti kula tinggal. Terus nggih sing saged nggih siap. Sebab napa? Hadisnya sahih nggih, teng Sahih Muslim juz 1 hadis nomor 1132. Hadisnya sangat panjang, kula boten kula beto kitabe. Mriku Kanjeng Nabi pernah ditanya, "Wa su'ila an yaumi Arafah." Kanjeng Nabi ditanya, "Bagaimana dengan puasa Arafah?" Kanjeng Nabi menjawab, "Yukaffirus sanata al-madiyah wal badiyah." Puasa Arafah itu ngelebur dosa yang 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Hadisnya sahih. Wa su'ila an yaumi Asyura. Terus Kanjeng Nabi juga ditanya, bagaimana dengan puasa Asyura? Faqala yukaffirus sanata al-madiyah. Puasa Asyura itu melebur dosa 1 tahun yang lalu. Hadisnya sahih. Terus sampai-sampai enten ulama yang meriwayatkan dari wong wedok, itu kalau puasa sunnah harus izin dengan suaminya dulu. Tapi tidak berlaku terhadap puasa Asyura dan Arafah. Saking dukure derajate puasa Asyura dan puasa Arafah. Terus kula kali panjenengan sedaya dipun sunahkan untuk berpuasa Asyura. Ketepaan niki dinten Jumat. Puasa Asyura niku sering dinisbatkan kepada hadis Ibnu Abbas. Hadisnya populer, hadisnya Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, juz kali hadis nomor 3397. Boten kula beto kitabe tapi walaupun kula waos, hadisnya sangat populer saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu.
anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal madinata wajadahum yasumuna yauman yakni Asyura. Ketika niku Kanjeng Nabi sampun teng Madinah, Kanjeng Nabi niku medal teng Madinah, medal teng Jawi, terus ketemu orang-orang niku sedang poso, orang-orang Yahudi itu sedang poso. Pada saat itu hari ke-10 bulan Muharram. Terus mereka mengatakan, orang-orang Yahudi sanjang teng Kanjeng Nabi, faqalu hadza yaumun azim wa huwa yaumun najjallahu fihi Musa wa ahraqa ala fir'aun. Fasoma Musa syukranillah. Orang-orang Yahudi mengatakan, ini hari yang agung. Pada hari ini Allah menyelamatkan Nabi Musa dan bala tentara Fir'aun ditenggelamkan di laut. Maka Nabi Musa berpuasa untuk bersyukur kepada Allah. Terus Kanjeng Nabi tahu, faqala ana aula bi Musa minhum. Kepada Musa daripada kamu. Saya lebih utama, dekat terhadap Musa dibanding mereka, dibanding orang-orang Yahudi. Fasomahu wa amara bisyamihi. Maka kemudian Nabi berpuasa, terus memerintahkan kepada sahabat-sahabatnya untuk berpuasa. Itu hadisnya sahih. Nah, hadis ini populer, jadi seolah-olah puasa Asyura itu baru dilakukan tenggone Madinah. Padahal tidak. Niki sing jarang diketahui orang. Sebenarnya, ketika Nabi tasik teng Mekah, niku sampun poso Asyura. Hadis teng Bukhari juz 1 hadis nomor 1893, hadis riwayat Aisyah. Mriku dikatakan an Aisyah radhiyallahu anha anna Quraisyan kanat tasumu yauma Asyura fil jahiliyah. Sesungguhnya orang-orang Quraisy itu berpuasa Asyura ketika zaman jahiliyah. Summa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisyamihi hatta fulida Ramadan. Kemudian Kanjeng Nabi itu berpuasa Asyura sampai difardukan puasa Ramadan. Dan terus Ramadan selama Kanjeng Nabi dereng hijrah, selama Kanjeng Nabi niku tasik teng Mekah, itu Ramadan belum diwajibkan. Dan terus dereng puasa Ramadan. Nah, ketika belum difardukan puasa Ramadan niku, Kanjeng Nabi sudah memerintahkan kepada sahabat-sahabatnya untuk berpuasa di hari Asyura. Dan itu wakilah difardukan sampai difardukan Ramadan sendiri niku baru diwajibkan ketika tahun kedua Hijriah. Terus Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah, tahun pertama belum diwajibkan, tahun kedua baru diwajibkan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syaa'a falyasumhu wa man syaa'a aftar. Ketika sampun Ramadan sudah diwajibkan, maksudnya Kanjeng Nabi dawuh, sing kepingin poso Asyura sak karepe, sing gak kepingin poso yo sak karepe. Terus kula panjenengan sedaya monggo iki keposo nggih mboten napa-napa, mboten poso nggih mboten napa-napa. Nah, selain poso Asyura, nggih Kanjeng Nabi niku juga Nabi dawuh tenggone Sahih Muslim juz 1 hadis nomor 1134. Teng mriku hadis riwayat Ibnu Abbas. Yaqula hina shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura wa amara bi syiyamihi. Qalu ya Rasulullah innahu yaumun tu'azzimuhul yahudu wan nasara. Ketika niku Kanjeng Nabi poso Asyura dan memerintahkan kepada sahabatnya untuk berpuasa. Para sahabat matur kepada Kanjeng Nabi, wahai Rasulullah, ini adalah hari yang diagungkan oleh orang Yahudi dan Nasrani. Terus Kanjeng Nabi matur, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idza kana al-amu al-muqbilu insyaallah sumna al-yaumat tasi.
Kanjeng Nabi matur meni nggih Rasulullah matur tahun ngarep lek awak dhewe ketemu tahun ngarep ketemu Muharram tahun ngarep awak dhewe poso tanggal 9 tanggal 9 Falam yaktil anu al-mubilu hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang 1 tahun berikutnya Kanjeng Nabi sampun kabundut. Terus Kanjeng Nabi sendiri itu belum pernah puasa Tasyu'a. Dari Nabi puasa Tasyu'a. Tapi Kanjeng Nabi sudah memerintahkan menilai apa yang nututi insyaallah kini puasa tanggal 9. Karanten bincing tanggal 9 keleresan dinten Kamis. Monggo kula kali panjenengan sing ngersakaken Kemis poso Tasyu'a, Jumat poso Asyura. Nah, niki kula nggih tasih mendhet saking kitab Ihya niki. Kitab Ihya Ulumuddin halaman 237. Hadisi man shoma salasata ayyamin min syahri haramin. Sapa wong sing poso 3 dina di bulan haram, di bulan haram. Bulan haram niku napa ae? Rejab, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Ada 4 bulan haram, ada 4 bulan mulia, yaitu Rejab, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Lah, sapa wong sing poso 3 dina ing dalem bulan haram, al-khamisa wal jum'ata was sabta. Dino Kamis, dino Jumat, dino Sabtu. Sopone wong sing gelem poso 3 dino Kamis, Jumat, Sabtu ing dalem bulan haram terus teng kitab Ihya kata bahwa lahu bikul yaumin ibadatis amiati amin. Allah akan mencatat baginya orang yang berpuasa Kamis, Jumat, Sabtu di bulan haram, Allah akan mencatatnya dalam setiap hari ibadah selama 900 tahun. Ganjarannya begitu aku. Nek kepingin lengkap, yo Kamis, yo Jumat, yo Sabtu. Kamis, Jumat, Sabtu. Niku sing paling lengkap. Ganjarannya kayak ngoten. Walaupun menurut ini adalah hadis dhaif, tapi ini dicatat kali Imam Ghazali tenggone kitab Ihya Ulumuddin. Sing ngrasakaken monggo, sing boten nggih monggo. Tapi kula apa niki wonten amalan ing dalem bulan Muharram ketika hari ke-10 niku dina Asyura niku kathah amalane anggone kitab I'anatut Thalibin iki kula beto kitab ada 12 amalan ketika hari Asyura sing loro ana hadise nggih sing 10 mboten hadis. Cuman niki sing kula waca teng pondok niki jenengan bagi Rasul. Boten niku ketik niki. Berang mriki mawon. Kata amalanipun niki sing paling singkat, sing paling kedik. Terus ketika hari Asyura, dina Asyura niku nggih ketemune lek sakniki taun ini mulai dina Kamis mantun maghrib, nggih Kamis mantun maghrib sampai Jumat sakderenge maghrib. Terus pergantian hari di bulan Hijriah, di bulan Qamariyah niku maghrib. Terus sak mangke ngoten pun masuk tanggal 7. Jinten yo kira. Iki enteng mocoe, insyaallah gampang lah. Jenengan sedaya insyaallah saged nglampahi. Kirang bagi, saya sampeyan kira. Apa sing diwaos? Mawas hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir ping 7 dosa. Nggih. Tak kersa benjing menawi dinten Kamis teng mriki biasa wonten tahlilan le Iqbal tasih menunggu teng rumah sakit nggih sing ngimami mriki nggih ditambahi niki mawon mboten napa-napa. Terus mboten kathah.
Namun hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir ping 70. Terus maos subhanallahi bil al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridho wa zinatal arsy la malja'a wa la manja minallahi illa ilaih. Subhanallahi 'adada syafri wal wadri wa 'adada kalimatillahi tammati kulliha. Nas'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal alihi wa sahbihi wa sallam. Ping 7. Pokoknya wong sing maos wiritan iki ketika hari Asyura, fadilai hatinya tidak akan mati dan dia akan diberi keselamatan oleh Allah dalam waktu 1 tahun itu dan dicegah dari segala keburukan yang akan terjadi. Namun ping 7 dosa kali ping 7 mawon. Atas dengan kali kula monggo dilampahi. Niki sing paling enteng. Mulai mari maghrib ngantos sadare maghrib sak kersa. Terus lek niki insyaallah lek purun insyaallah gampang. Boten sepinten abot, boten sepinten abot. Tapi ada 10 hal, nih ada 12 hal. Ada 12 hal kanggone kitab I'anatut Thalibin. Dus kali nomor 302. Kemriki didamel nazam Biyaumin Asyura asrun tatasil bihasnatani walaha fadlun nukil Sumsolisil zur'ali man utwaktahil rosal yatimin sahta soddat waktasil wasi'alal iyali qallin zufran wasyuratal ikhlasi kul alfantasil. Ada 12 hal yang seharusnya sebaiknya dilakukan ketika tanggal 10 Muharram ketika hari Asyura. Ini nopo siji sun yang dipongkol poso. Dan ini hadisnya sore, poso. Sing liyane selain poso kalau niki wasi alal iyami meluaskan melonggarkan hartanya kepada keluarganya. Niku enten hadis. Sing liyane niku mboten wonten. Cuman perkataan ulama. Terus bukan perkataan Kanjeng Nabi, bukan perkataan sahabat, bukan perkataan imam 4 bukan. Tapi ulama ada yang mengatakan 10 niki mah. Jadi sing sahih nanggung poso. Terus ada hadis lagi kongkon nglonggarno rezeki gawe keluarga. Kongkon nyenengno anak bojo. Terus sing ada bojo itu disenengno keluargae. Bu tulin nang ndi, bu tuku nopo, bu andok nang ndi, pokoke disenengno. Sing lanang-lanang sing duwe bojo disenengno keluargae. Bu dijak blonjo, bu yo nopo, itu ada hadisnya sini. Sing 10 liyane boten. Nopo? Sing kedua, sholat. Sholatnya nopo? Saged sholat sunnah mutlak biasa, saged didamel sholat duha. Tapi ini kira di abot. Sholatnya 4 rakaat. Terus kayak duha ya 2 rakaat. Untuk sholat sunnah mutlak di 2 rakaat. Tapi setiap rakaatnya membaca surah Al-Ikhlas 51 kali. Lumayan. Makanya rada abot. Makanya jenengan lek sing niki ngersakaken nggih monggo, tapi lek sing niki mah nggih kuduke diwaca. Enteng kan lek sing niki mah. Cuman niki mah sing nggih lumayan lah. Jadi meneh ketika hari Asyura sholat 4 rakaat, 2 rakaat saged didamel duha, saged didamel sholat sunnah biasa. Saged didamel sholat sunnah biasa. Itu sholat 2 rakaat setiap rakaatnya qul huwallahu ahad ping 51.
Penggone mriki dikatakan wa man shalla fihi arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillah wa qul huwallahu ahad wa khamsina marrah. Sopone wong sing salat petang rakaat maca dalam setiap rakaatnya maca Fatihah pisan terus maca qul huwallahu ahad ping 51 ghafarallahu lahu dzunuba khamsina aman. Allah akan mengampuni dosanya selama 50 tahun. Itu lumayan. 51 setiap rakaat di poso niku hadisnya sahih. Salat itu man setiap rakaatnya 51 kali surah Al-Ikhlas. Yang nomor telusin silaturahim di berkunjung kepada sanak famili niku bukan disunahkan, itu dilakukan baik ketika hari Asyura besok itu. Wazur aliman ziarah marang orang alim, sowan marang kiai, sowan marang ulama niku ketika nopo ketika Asyura. Waktu lan jenguk wong loro di ana wong loro disambani niku ngeten fadilah piyambak niki lek diterangaken radhiyallahu. Terus jenguk wong loro nggih. Waktahil lan celekan berjuara ana wong celekan niku. Tapi celekan teng mriki nggih menurut beberapa riwayat justru malah dimakruhkan. Sebab napa? Enten cerita teng mriki ketika itu Yazid bin Muawiyah ketika tanggal 10 Muharram itu kan cucu Rasulullah Sayyidina Husain itu kan dibunuh. Sing mateni padha Islame dhewe. Memang pada saat itu konflik antar sesama Islam itu sangat luar biasa. Sampai cucu Rasulullah itu dibunuh oleh orang Islam sendiri. Karena saking senengi Sayyidina Husain itu terbunuh, diceritakan Yazid bin Muawiyah ini sampai colokan dari getene Sayyidina Husain. Jadi ceritanya ketika tanggal 10 Muharram itu cucu Rasulullah yang bernama Husain bin Ali, putranya Sayyidina Ali, itu dibunuh sampai dipenggal kepalanya. Udah kalau cerita apa tak tahu nih. Dari nanti kalau cerita atau meriki mungkin. Terus sampai dipenggal kepalanya. Sayyidina Husain itu. Makanya orang-orang Syiah itu tanggal 10 Muharram itu sering menyakiti dirinya sendiri. Jadi kan nggak ada YouTube, cuma tinggali ketika tanggal 10 Muharram itu sampai ketik Karbala live. Itu orang-orang Syiah menyakiti dirinya sendiri sampai getien, sampai kepalanya itu penuh dengan luka. Orang-orang Syiah seperti itu. Dan itu tidak perlu kita lakukan. Jadi mungkin orang-orang Jawa mungkin gak wani mantu ulang suro, mungkin karena adanya peristiwa itu. Padahal sebenarnya tidak ada larangan. Dengan lek mantu gak usah wedi, lek ulang suro gak usah wedi. Wingi niku mari riyo besar mantu wong dejer mantu kula sampai metu gembong iki mboten saged ditutup kabeh dalane. Sing mari riyo besar niku wong padha mantu kabeh. Padahal mantu niku gak usah diwedeni ulang suro mboten usah diwedeni. Bulan Syura termasuk bulan yang mulia, termasuk salah satu dari 4 bulan yang mulia. Jadi gak usah diwedeni. Justru sampai nek mantu lan suro enak gawe sing bangi sing bowo kok akeh. Nek bowo nek mantu lan besar akeh sing bangi, kira-kira ya bowo ya titik mungkin akeh sing tak teko utawa akeh sing teko tapi jumlahe titik soalnya akeh barengan. Jadi tidak usah takut membuat acara di bulan suro. Betul bisa wedi. Niki kalau sering sampaikan ngaji penjogo nih, betul sama tiga dua gawe bulan suro. Betul enten kitab. Kalau ono kitab paling yo primbon.
Lek ngono ya sakno wong Jawa. Sing lek wong Jawa tok sing ada kepercayaan ngeten iki. Liyane Jawa kawan. Jadi tidak usah takut mempunyai acara di bulan Syuro. Karena bulan Syuro ini menurut orang Jawa jenenge Syuro oleh. Kalau menurut kita Muharram, menurut Islam Muharram itu termasuk salah satu bulan yang mulia. Jadi boten usah wedi gawe bulan Asyura. Jadi ini celaan itu termasuk baik dilakukan ketika hari Asyura. Roksal yatim mimsah, terus mengusap kepala anak yatim. Tentu bukan musak tok yang mengkai anak yatim terus langsung mari dikai terus diusap kepala ibu saya. Makanya ada yang mengatakan hari Asyura ini hari rayanya anak yatim. Di pemberiki yang termanjani. Tasodak bersodakoh, Wabtasili Asyura. Wasik al iyali, iku pun kalau cerita tengah jengwau melonggarkan rezekinya terhadap keluarganya. Qawlim dhufron, memotong kuku di keleresan Asyura dino Jumat. Terus Yesunai dino Jumat yang motong kuku. Niki sing nomor 12 wa suratal ikhlasi kul alfan tasilu. Maca surah al-ikhlas ping 1000. Niki monggo maca surah al-ikhlas ping 1000. Wis insyaallah lek kok nganggur maca mboten pas dicetekan ngoten lek diniati insyaallah saged kan mboten kedal lungguh. Mboten kudu lungguh terus. Terus nganggur mau cetekan tasbih digital niku. Mboten tasbih digital kulo wa ahad wa samad belum yulad belum yakul kufuwan ahad. Pokok nganggur maca niku, ping 1000. Terus ini ada 12 hal nggih. Di sing abot, sing paling abot ini maca kulo wa ahad ping 1000. Sing abot nomor 2 sholat petang rakaat. Setiap rakaatnya 51 kali. Sing paling enteng sampun kula bagi. Terus dilapai sing paling enteng. Lek saged, lek rumangsa saged, ora bisa lek enteng iki ditingkatno nggih salat petang rakaat maca 51 setiap rakaatnya. Terus monggo dilampahi sebab hari Asyura nggih teng mriki dikatakan An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha azza wa jalla iftarada ala bani Israil sawma yaumin fis sanati wa huwa yaum Asyura wa huwa al-yaumul al-ashiru minal Muharram. Sak temene Allah Ta'ala itu mewajibkan kepada orang-orang Bani Israel puasa dalam satu hari selama 1 tahun, yaitu puasa Asyura. Dan itu terjadi pada tanggal 10 bulan Muharram. Fasumuhu, maka kamu semua berpuasalah, terus Kanjeng Nabi. Wawasitu ala iyalikum fihi, dan longgarkanlah, luaskanlah rezekimu terhadap keluargamu pada hari itu. Atau ando bisa menjak ando, pokoknya sing seneng nyenengno keluarga ketika Asyura. Fa innahu man wasa'a iyali wa ahlihi min malihi wasa'a fihi Allahu alaihi sa'ira sa'ati. Sapa wong sing gelem nglonggarno rezeki terhadap keluarganya, maka Allah akan memberikan keluasan rezeki pada dia selama sepanjang 1 tahun itu. Fadilah seperti itu. Gelem nglonggarno rezeki ini marang keluargane, maka Allah akan memberikan kelonggaran rezeki bagi dia selama 1 tahun ke depan. Fasumuhu, maka berpuasalah. Fa innahu al-yawmu allazi tatallahu fi ala adama fa asbaha sofiyan. Jadi ketika tanggal 10 Muharram niki itu banyak peristiwa yang terjadi. Salah satu peristiwa yang terjadi adalah diterimanya taubat Nabi Adam sehingga Nabi Adam menjadi bersih kembali. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyam. Ketika Nabi Idris itu diangkat ke tempat yang tinggi,
dalam keyakinan kita Nabi Idris itu sekarang sudah berada di surga, itu terjadi ketika pada tanggal 10 Muharram. Wa akhraja Nuhan minas safinati. Nabi Nuh keluar teko perahu itu juga terjadi ketika tanggal 10 Muharram. Banyak peristiwa yang terjadi di bulan Asyura, di bulan Muharram tanggal 10. Wa najjal Ibrahim minan nar. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim itu dari api, dibakar api. Itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Wa anzalallahu fihi at-taurata ala Musa. Allah menurunkan Taurat kepada Nabi Musa itu juga pada tanggal 10 Muharram. Wa akhraja fihi Yusuf minas sijni. Allah mengeluarkan Nabi Yusuf dari penjara itu juga terjadi ketika tanggal 10 Muharram. Wa radda fihi ala Ya'qub basyarahu. Nabi Yakub, Allah mengembalikan penglihatan Nabi Yakub itu juga terjadi. Al-Dharra'an Ayyub. Nabi Ayub itu berhenti cobaannya, waras saking penyakitnya, itu juga terjadi ketika tanggal 10 Muharram. Wa fihi akhraja Yunus min batnil huti. Nabi Yunus keluar dari perut ikan itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Wa fihi falaqal bahra li bani Israil. Ketika Nabi Musa, Bani Israel lewat marang lautan, terus terjadi peristiwa terbelahnya lautan, itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Kemudian disebutkan sangat banyak Nabi Sulaiman diberi kerajaan itu juga ketika tanggal 10 Muharram. Kemudian faman sholla yauma Asyura fa ka'annama sholat dahra kullahu. Sopone wong sing poso Asyura maka dia seperti puasa selama 1 tahun. Wa huwa shaumul anbiya'i. Poso Asyura iki posoe para nabi. Wa man ahya lailatan Asyura bil ibadati fa ka'annama abadallahu ta'ala misla ibadati ahli samawati sab'i. Sapa wong sing murid-murid bulan bengi malam Asyura, maka dia seperti ibadahnya penduduk langit yang ketujuh. Waman sholla fi arba'a raka'atin, gini memang sing kula critakno, yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillah marrah wa qul huwallahu ahad ihda wa khamsina marrah ghafarallahu lahu dzunuba khamsina aman. Sapa wong sing salat petang rakaat maca Fatihah pisan, maca Al-Ikhlas ping 51 setiap rakaatnya, maka Allah akan mengampuni dosanya selama 50 tahun. Dan ini sangat banyak fadilah wis kula sampekno niku mawon. Kula sampekno niku mawon. Terus niki enten cerita, iki enten cerita sebagai penutup. Penggone kitab Di'anatul Talibin juga. Ana wong fakir. Enten wong fakir. Wong fakir niki ketika dino Asyura niku poso. Keluarganya juga puasa. Tapi dia tidak punya uang untuk berbuka puasa. Singkat cerita, dia masuk nang gone pasar golek utang. Terus utang marang pedagang muslim sing sugih. Sugih di emas dodolan karpet masih wakil petake wakil. Utang 1 dirham. Utang 1 dirham. Terus ambek wong muslim sing sugih niki, wong Islam saudagar Islam sing sugih niki mboten diutangi. Terus ana tonggone sing ningali, tonggone niki agamane Yahudi. Terus ningali ditakoni ana apa? Aku utang 1 dirham gak oleh. Padahal iki bulan Muharram, padahal iki dina Asyura, padahal iki dina Asyura. Apa oleh dina Asyura? Terus orang fakir ini menceritakan fadilah-fadilah bulan ketika hari Asyura, menceritakan kepada orang Yahudi ini kuman. Terus kali orang Yahudi ini kuman, karena sudah diceritani lek kepengin utang 1 dirham, ambek wong Yahudi ini kuman, wong sing fakir ini kuman malah dikai 10 dirham. Singkat cerita, begini orang Islam sing sugih ini kuman, pedagang Islam sing sugih ini kuman ngipi kiamat.
kiamat terjadi terus dia ini sangat ngelak terus melihat anak omah gede koyok istana terbuat dari intan permata, memiliki tidak diceritakan koyok intan permata warna putih, terus jaluk ngombe nang omah iku, terus jare sing duwe omah iku, omah iki sakjane gawe awakmu, cuman gara-gara awakmu wingi gak ngekeki uang sak dirham, akhirnya omah iki dadi nggone wong sing ngekeki 10 dirham. Terus singkat cerita, karena tahu nggih sing duwe omah iku mang sapa tanggane dhewe, sing duwe omah iku mang tanggane dhewe dalam mimpinya. Terus saudara Islam ini langsung moro nang tanggane sing Yahudi, orangnya Yahudi. Tanggane ini, aku ana butuh karo awakmu. Ya apa ganjaranmu sing 10 dirham iku tak tuku. Tak tuku 100 dirham. Tak tuku 100 dirham. Terus orang Yahudi, ojo maneh kon tuku 100 dirham. Jangankan 100 dirham. Andai kamu beli wala bimi'ati alfa dinarin, andai kau beli 100 dirham, 100.000 dirham, saya tidak akan kasihkan. Soalnya aku ngerti mimpimu ini apa. Loh, awakmu ngerti mimpi ini? Ngerti. Orang Yahudi itu sudah tahu kalau mimpinya seperti itu. Loh, awakmu lah Yahudi. Yo, aku saiki masuk Islam. Jadi karena mimpi itu seketika itu orang Yahudi itu akhirnya masuk Islam, bersyahadat di depan saudagar itu. Pelajaran yang diambil terus Syekh Abi Bakar Ash-Shato, Abi Bakar Ash-Shato pengarang Ya'natul Talibin. Orang Yahudi, orang ini Yahudi. Tapi dia itu mempunyai prasangka tentang kebaikan di hari Asyura. Akhirnya dia mau ngekei wong 10 dirham. Itu ndadekno dhewe oleh hidayah, akhirnya dia masuk Islam dan oleh ganjaran kaya menika. Lah orang Islam nggih, mosok wong Islam sing wis ngerti fadilah Asyura terus gak gelem sedekah. Jadi ini adalah penyemangat bagi kita. Orang Yahudi saja yang mau bersedekah di hari Asyura dia mendapatkan hidayah terus oleh ganjaran koyok ngono. Bagaimana kita dengan orang yang Islam masya Allah dari gak gelem nglakoni sedekah dan hal-hal yang lain ketika hari Asyura. Terus niki tentang hari Asyura ingkang saged kula sampaikan itu terjadi hari Jumat. Jadi sing kepingin poso nilai gak kuat Kamis Jumat Sabtu ya poso dina Jumat tok, boten napa-napa. Wis poso Jumat tok mawon, hadisnya sahih, boten napa-napa. Tapi Kanjeng Nabi itu juga memerintahkan puasa tanggal 9 niku sebab napa? Sebab untuk menselisih orang Yahudi. Ketika itu orang-orang Yahudi juga berpuasa Asyura. Jadi supaya beda karo wong Yahudi, awak dhewe poso tanggal 9 lan tanggal 10. Ojo tanggal 10 tok. Engko padha karo wong Yahudi. Kita tidak tahu orang Yahudi saat ini masih poso Asyura apa tidak, kita tidak tahu. Ya karena kita tidak punya teman Yahudi, terus ya nang Indonesia ya gak ono wong sing agamane Yahudi. Kita tidak tahu apakah orang-orang Yahudi saat ini puasa Asyura atau tidak, kita tidak tahu. Tapi Kanjeng Nabi itu selalu ketika dulu, itu selalu supaya memerintahkan supaya itu boten podo karo agama lain. Maka hadis yang populer, mantasabah bi qaumin fahuwa minhum. Sapa wong sing nyerupai sebuah kaum maka dia termasuk kaum itu. Jadi supaya beda, wong Yahudi poso Asyura, awak dhewe poso Tasu'a Asyura. Poso tanggal 9 tanggal 10. Lek tanggal 9 tanggal 11. 10-11. Dan ini memang kok ketepaan terjadi Tasu'a Kemis, Asyura Jumat. Jadi lek wapi mana Kemis Jumat Sabtu. Jadi Nabi itu memerintahkan supaya kita itu beda dengan umat yang lain. Makanya dengan semua, kenapa Kanjeng Nabi itu kok memerintahkan, mensunahkan untuk minggu jenggot? Sebab orang-orang Yahudi biar itu minggu brengos.
Jadi wong Yahudi itu niku brenos supaya beda wong Islam niku jenggot. Lah saiki ana wong brenos kok gak jenggoten. Ya coba kata Yahudi, wong Yahudi saiki yo gak kira-kira yo gak ngono lho. Lek biyen ngono. Biyen memang orang-orang Yahudi niku jeng brenos tok tapi gak jenggoten. Lah lek kulo sakniki misalnya orang sing wong brenos tok ningo brenos tapi gak ningo jenggot. Lek kulo ningo brenos tak Yahudi lah. Yo enggak. Biyen wong Yahudi seperti itu. Tapi saiki kan yo wis gak ngono maneh orang Yahudi. Pikirannya sih cuman perintahnya dulu kan seperti itu memang. Jadi sampai sing brenos entok gak jenggotan gak usah wedi. Sebab wong Yahudi saat ini ya gak kaya ngono. Jadi Nabi itu memerintahkan kita itu tidak menyerupai sebuah kaum supaya cek bedo. Makanya orang-orang Nasrani, orang-orang Taiwan itu memakai topi sinterklas, itu kita jangan ikut-ikutan. Berarti kan kita menyerupai ikutan. Makanya dulu ketika nasi enten koyo sing seorang itu kan orang-orang yang Islam sing bekerja koyo nang Giant, nang Transmart itu dipaksa gawe topi sinterklas ya apa maneh wong dipaksa koyo timbangane kena SP atau ini kan wis apa lah terpaksa. Tapi lek iso ya ojo. Kan kata ketika Desember terus orang-orang teng mall-mall itu pegawainya itu kan ngambil topi sinterklas. Ya iso dihindari saja sebab itu menyerupai sebuah kaum. Tapi lek gak iso ya pemane wis tak apa pun cekap semanten mugi-mugi kula kaliyan panjenengan sedaya saged nglampahi amalan-amalan dalam dinten Asyura niki lan diberi keselamatan sepanjang tahun ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syarrika wan nar. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa tarki syaqqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa na'udzubika min al-bukhli wal kasal wa na'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Wa yassir lana lil yusra jannatan usra wa yassir lana umurana umuratina wa dunyana wa ukhrana. Allahumma yassir lana wa auladina wa dhurriyyatina wa jama'atina ziyarata Makkah wal Madinah fil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wal dhair. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadika as-shalihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.